wacu ni Senga, akagari kacu ni Burenge. Nahuye n'ibiza biransenyera, nyakubahwa Kagame yangiriye neza. Yatwigishije kuzirika inzu. Yangiriye neza, nari ngeze aharindimuka, ariko umuyobozi wacu areba kure. Ati abantu basenyewe n'ibiza ingamba agirire neza. Yatugiriye neza rero nyakubahwa, umurenge wacu ntacyo nawunenga. Abayobozi bacu ni beza, baratuyobora neza, baradutwara neza. Banzirikiye inzu, ubu ndaryama ngasinzira, imvura iragwa nkahindukira. Kagame wacu rero ni umubyeyi mwiza, yatugiriye neza, yadukinguriye u Rwanda rwari rugeze kure. Yaragera rwunamura azana n'ingabo z'igihugu zikora neza, zitwigisha umubano. Kagame wacu ni muzima, ni umubyeyi muzima. Nabuze icyo namunganya. Umurenge wacu urakomeye, ufite ubuyobozi bwiza. Bigeze hano mu kagari kacu, abayobozi baho barumva, baratwigisha neza, batwigisha kwitwara neza no kuba ahantu hasukuye. Baratwigisha rwose bakaturangiriza, nta na kimwe badusigira tutagomba kugeraho nk'uko Kagame yatugejeje ku majyambere. Ubundi ikindi nongeraho cya Kagame, yarajyanye gushinga inzara ku gicaniro, umuhungu bimuka mu gisabo. Yarajya yugurura amarembo, yaratungutse, yazanye Musengo w'umusenene, umusaya mwiza utwaye ingaramira. Yatwigishije kororera mu biraro.